Azul fell-awen, azul fell-akent. Ansuf yes-wen ɣer temsirin n teqbaylit i teqbaylit. 101 tamsirt i kenwi d kennemti. Ass-agi newweḍ-d ɣer taggara n weḥric amezwaru neɣ tazwart ɣer tira n teqbaylit. Si temsirt tamezwarut armi d ass-agi, newwi-d awal ɣef wamek i ilaq ad naru ayen nettmeslay, amek i ilaq ad nɣer ayen yuran, amek i ilaq ad nwali amek yura wayen yuran. Tamsirt n wass-agi d asmekti neɣ d taḥawact umi semmaɣ asenked n temsirin. Asenked d acu-t? D awal n tmaheɣt, nked, lmeɛna-s aɛeggen. D aɛeggen-nni i wen-d-xedmeɣ dagi, a wen-d-aruɣ, ifa wen-d-awiɣ awal. Timsirin-agi merra i d-nebda seg tmezwarut armi d ass-agi, fkiɣ-asent xemsa yiswiyen. Iswi amezwaru, akken ad tizmirem ad teɣrem ayen yuran s teqbaylit. Iswi wis sin, ad temḍim tira n yiḍrisen-nwen nkent. Ma yella tessawḍem ad tfernem gar yisem, amyag, imqimen, tinzaɣ, tizelɣiwin, tisɣunin d imerna, yernu ad arun i yiman-nsen, gedha-nwen, gedha-nkent. Wagi i d iswi wis sin n wayen d-neɣra akk armi d ass-agi. Iswi wis tlata, ad tegrem tamawt i wawalen n teqbaylit. Yal awal s tira-ines, s imesla-ines, s isekkilen-ines swayes yebna. Iswi wis rebɛa, ad takim i twuriwin n yal awal deg uḍris. Cbeɣ d-iniɣ s wagi, yal awal yesɛa amkan-is. Yal awal ur yezmir ad yili anda yebɣa. Ilaq ad yeddu s amkan-is akken ad tefhem tikti. Umedya, ur zmireɣ ad d-iniɣ aɣrum ččiɣ, aɣrum ččiɣ deg. Ayɣer? Xaṭer yal awal s umkan-is. Ččiɣ aɣrum deg uxxam. Voilà, am akka snin. Iswi wis xemsa, ad tizmirem ad tessiwḍem tiktiwin-nwen nkent akken tent-tebɣam ad awḍent. Am akken tent-txemmem, am akken d-beddent deg wallaɣen-nwen. S ilugan n tirawalt, tajerrumt d tmeslayt. D xemsa yiswiyen-agi i d-greɣ s irebbi-nwen, wakken ad tissinem ad teɣrem, ad tarum taqbaylit. Uriɣ-ten anda nniḍen, ad wen-d-ɣreɣ aḍris-agi. Akken tebɣu tili tɣerma, ayen tebɣu tekk-it, ma ur tefki ara azal i wawal, ma ur tettekki ara deg usiweḍ n tmusni gar xerṣum xemsa tsutiwin, ur t-id-tfedd ara timawit. Awal-a yeqqimen deg wawal, ma yella ur t-sduklen ara, ur yessaweḍ ara, ma yella ur icudd ara, ma yella ur yedda ara gar xemsa tsutiwin, taggara-s ad yenger, ad iruḥ. Imi yal tallit ad yemmečč kra di tmusni-s, kra ad yefruri, kra ad tleqqem deg-s tmusni nniḍen, neɣ ad tessenger tatut kra deg-s. Dagi yekfa wawal-iw, ar timsirin nniḍen. Tanemmirt tameqqrant ɣef ubrid-agi i d-neksa s teqbaylit, ɣef teqbaylit. Ar aḥric d-iteddun s tmusniwin d temsirin nniḍen. Tanemmirt-nwen.